Alright kabisa, Korio Basu Taliban, no nonsense kaya ko zebra ni moja. So betutab raini amiten county noton nebo Bomet, ele nendochin county ko incompetent ne leme. Governor nekibore Bar whatever, mong'en ale bar nee. So betut nebo ra ko koru bar chu kabisa en kemoi kotobote tukuk cheyochin biikab emet kobwote kobut. So after failing to consider us, kikamwowech kole tatun kochobwech tun koik governor, ko kang'et tai ra kemoi bar chu kin ak komong subui ak kwo biik kotonon koyai beek en ng'otwa ak kowek kolach ngoroik ak kolech kiboitinikyik kounu chen Kipsigisiek korik en stage. So analingen ine biikab stage ine without not compromising any, without not doing anything wrong to anyone. So kang'et bar chu ra subui ak koyokto kipara bo kounuch korikab werto nemi Bomet. Kele kakile sijui kokitech en uyan en oret. Amoe ine ipir picha chitugul Bomet stage ak ibwat ile konyeita oriaek chetom kai kedistaben. Oriaek chemi stage chono cheoldo tukuk ko kiextendeni korikwak kong'eten inatut leboch stage. So korik chon oldoen oriaek ngoroik ko kikiextenden. Lakini koextenden optionet nekiten ak ine kolenchi kole kait kipara subui morok okot korik. Imagine all resources kikilekei ak kebore nenyon serikalit lakini kobutwech tukuk kora. Iniker korikab oriaek ak iker chebo Kipsigisiek, ko kataren ng'etkondab Kipsigisiek, konyi ng'etkonda mugulelwek. Ikere ine betut nekibendi Kipsengwet ine kot komuti biik ng'etkonda, komuti Kipsigisiek tugul. Ngot kebendi Kipsengwet amun en ng'etkonda, kobendi Kipsigisiek, momoe kokerin kole ke prosper en tukuk cheyoe. Moe koker kole isereti daily. Ngochor subui isereti, koimen isereti. So imoe ile ano kayamekei ine kwo bar chu kine Jumapili ak kole Bwana asifiwe kokobut tukukab chito nekilekei. Chito nemotindo kasit, yani hustling from nothing, from no inheritance. It is very bitter ne yon kakichokyonchikei Kipsigisiek kong'wan akinye. To kichere ko kiboron ketech ele kakinamda motinye chi, konye echek cheunuchengei tukuk. Ibor ot ilumde emaitab ingwek konyo kobut kora. Ako ma netai kobute bar chok tukuk, abute kora amateche. Nematechen korobaisiek is ot kakokonech koik stolisiek. Abire biik kibatinik kora ba. Tian bichu extenden from the margin of the county government margin nebo boundary. Tian bichu extenden en Bomet, lakini why this? Kolya sikokany konome chito kolou sementi, kokomiano kanjo kotor komoker. So na ole kikoet ng'etkonda. Aya, yon kakobut any kotech nee en yonitet? Kan kokakobut. Sa mi toilet chebo kanjo chemuren chemi yon, kalya maimproven? Toilet chemotinye beek, makere kora bar chu lakini kere tukuk chekamokorenen biik komoe kounuch. Ng'etkonda kibelelit, it is out of nonsense. Bar chu kakitesu kusukun chebo man, kotun kobel kobarin ng'etkonda buch kakitokebore. Lakini mekoloo ne time neng'ung, itonon en office komalo. Churmet. Ng'wan nia ngesing'engei ng'etkonda Kipsigisiek echeken en echeken. O kasit notinye. Tomo banda, tomo sobet. Ng'ete bar chu kine nekotobwote tragedies ine, tragedy neyoito Bomet. Koker kole kitinye beek kobwote kobutot tukuk chekotech biik. Where do you get this effort? So betut nebo ra kakibuten optionet korik kemundui ketar. Koker ano kanjo ngelou koiywek, ngelumdo koita nebo oeng. Kotor kebir batit tomo olion kokibire kemout agenge. So na ole uon kang'unin iwaste resources chekuk sinyokobar. Moite ui kora. Kibu wekse birirwonik kibo choice kora. Nyokibuch ofisit nebo bar chu kele. Keyot ofisitab gavana ne mpya, mokimoche chi okot okerkei tugul. Ngot komi nechoche keconfirmen oconfirmen nguni. Mokiyoe tukuchon kabisa, kibuche ak echek kira bokotililit. Kit neu kanjo. Ara koyumi rabinikab biik chebo, aya, ak nguni any ikere ngunon kou stage chono, chang biik chekikonyo kotechat tukuk, kotechat tukuk. To kitechekei sikiyumen.